Hello, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws no yom. Ua ntej kuv yuav los hais zaj video no ces kuv thov foom koob hmoov rau cov niam cov txiv los yog cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg nej noj qab nyob zoo no yom. Ces ob peb hnub no kuv mus saum Facebook, TikTok thiab YouTube ces kuv pom muaj ib qho teeb meem no yom. Qhov teeb meem no ces nws yog hais los rau peb ib tug phaj ej ua movie zoo zoo thiab ua tau mob siab tu siab rau cov saib no yom. Ces kuv pom hais tias tus cem los kuj muaj, tus qhuas los kuj muaj, ho tus hais zoo los kuj muaj, tus hais phem los kuj muaj yom. Yog li ntawd ces kuv thiaj li, kuv tus kheej thiaj xav hais tias ua ib qho video ib yam li hais rau peb sawv daws kom leej twg los yeej xav tau qhov zoo xwb nyab, tsis xav tau qhov phem, tiam sis mas txoj hmoo nws tsis li lub siab xav na yom. Ces peb txhob muab peb tus kheej los yog hais tias luag lwm tus coj los hais nrog hais dig yom. Ok, ces ib zaug no ces cov no yog ces cov duab es tij laug Nuj Nplhaib thiab nws tus niam yau Tsuj no yom. Nws thaij thaum lub rooj tshoob ne yom. Ces txij kiag thaum es nws yuav nws tus niam yau no ces cov tib neeg coob coob leej twg los kuj sawv los hais nrog hais dig hais tsis zoo, ho cov hais zoo los kuj muaj yom. Tiam sis qhov no ces kuv hais ib yam li nyob ntawm kuv tus kheej kuv pom xwb ne, ho yog kuv tsis tau ces kuv yuav hais, kuv yuav los tawm tsam nrog cov es phooj ywg los yog cov niam cov txiv ntawd na yom. Ces kuv xav hais tias leej twg los ua neej nyob xav kom tau zoo xwb, tsis xav kom muaj qhov phem tuaj los cuam tshuam yus lub neej yom. Ces tij laug Nuj Nplhaib los nws yog ib tug dab tsi los nws twb paub, thiab tsis tas li ntawd los nws thaum me los nws kuj yog ib tug noj iab noj daw dhau los na yom, nws lub neej tu siab heev. Tiam sis mas vim nws yuav niam yau los twb vim yog nws tus niam loj tso nws tseg lawm, ho tsis nrog nws nyob lawm, ces nws thiaj mus yuav niam yau los npaj nws lub cuab lawm yav tom ntej yom. Vim rau qhov tias nws twb tsis tau laus thiab nws haj tseem nyuam qhuav yuav los ib nrab neeg xwb yom. Ces yav tom ntej yuav tsum muaj ib tug los tuav yus lub vaj lub tsev, los saib yus lub vaj lub tsev. Yog hais tias nws yuav los peb yuav tsum foom koob hmoov rau nkawd ob tug ua lub neej tshiab mus kom zoo, tsis txhob muaj tej teeb meem li lub qub neej lawm na yom. Ces kuv xav tias peb txhob muab nws coj los hais nrog hais dig, peb txhob muab tij laug Nuj Nplhaib hais tias nws yog ib tug neeg siab phem, nws yog ib tug phaj ej cas nws txawm txawj yuav niam yau thiab na yom. Qhov no mas tej zaum tej kuj yog ho tej zaum tej kuj tsis yog thiab yom. Vim rau qhov peb yog tib neeg na, peb tsis yog ib tug dab tsi. Yog tias peb laus laus ces tsis paub, yog peb hluas ces peb yuav tsum npaj peb lub neej mus thiab es thiaj li ua tau lub neej nyob yom. Ho yog koj muaj ib lub vaj lub tsev koj tsis muaj tus poj niam los tus me nyuam los nyob ces koj lub neej nws tsis muaj nqis thiab koj nyob los tsis sov siab ua noj haus na yom. Koj mus qhov twg los koj lub siab nws thooj nws tsis nrog koj nyob na yom. Yog tias raug leej twg ces leej twg thiaj li paub xwb yom. Ho yog tias nyob sab nraud es koj paub tau luag lub siab ces tej zaum tej koj twb yog huab tais lawm thiab yom. Yog li ntawd ces kuv cuag los hais li no thiab xwb yom. Es ua tej kuv yuav tag zaj video no ces kuv thov es foom koob hmoov thiab thov es lo lus zoo tshaj plaws rau tij laug Kws Lis thiab nws tus poj niam, kom nkawd ua neej sib sib hlub mus txog hnub plaub hau dawb paug cuag cas dos na yom. Thiab ua neej koj hais kuv noog kuv hais koj noog es kom es luag lwm tus thiaj li tau kawm na yom. Yog li ntawd, thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg nej ho pab saib zaj video no thiab. Qhov twg tias kuv hais tsis yog thiab qhov twg tsis tau taub los thov nej zam lub txim yom. Ib yam qhov no kuv hais los kuv tsis yog hais los nrog leej twg tawm tsam no yom, kuv cuag yog pom tau tias qhov twg tsis tshua hais, hais muab hais dhau zog ces kuv thiaj li los hais thiab. Kuv thov kom peb Hmoob es txawj txawj sib hlub xwb na yom. Yog li ntawd ces ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg na yom, thiab thov kom tij laug Kws Lis nkawd ob tug ua lub neej kom zoo zoo na yom. Ua tsaug rau sawv daws.